Me dio hipo. ¿En serio? ¡Uy, qué lindo! Es como un cuyi. ¿Qué? Como un cuyi. No sé cómo crees esto tienen hipo los wiki. No te rías. No, no me gusta estar con hipo. Es que suena muy bien. Peque, por favor. ¿Qué? No sé por qué mierda me volvió el hipo. Ah, mierda, partimos. Ay, baby. Te ríes de mí. Es que tu hijo es demasiado kawaii. ¿Ape qué? Apemso inter... ¿What? Creo que GG. ¿Qué? Are you sure you're not in the wrong league? Force is Are you meaningless sure without you're not in skill. the wrong league? Blindness is no impairment against a sanitary enemy. Todavía tengo hipo. Tienes que asustarte, Peque. Anda a guardiar a la jungla enemiga. ¡Dale, weón! Ni cagando. Y nomás Peque. No, si tampoco me lo quiero quedar, gracias. Ah, que me ahueoné. What? En serio, Pequito, como que Quería guardiar. Pero menos mal que no me comí la bota de mana, así que es lo mismo. Todavía no se me pasa el hipo y esta weá es fastidiosa. Y tengo calor. Todavía tengo hipo. ¿Mentira? ¿Qué weá estos weones de hoy en día traen tan tryhard? Con hipo no puedo hablar bien. Peque, el pasto, métete el pasto. Y tírale poder, güey. Hola. Adiós. Tienes que autoatacar y tirar poder. No, te dio el rango. Oh, qué weá, más fastidioso este hipo. Hola. Autoataque, Peque. Autoataque. Acércate a ellos y autoataca. Ya va para atrás. Te acercás y les pegas. Weón, qué mierda mi hipo, asústame. Ya, pero tenéis que estar callada como un ratito. Y poner, darle todo el volumen. No, no, wey. Ya. No, me alcanzó. Voy a dejar de respirar. Si dejo de... Si me desconecto es porque me morí, ¿ya? What? Nunca he escuchado esa weá que cuando te dicen que cuando tenés hipos tenéis que dejar de respirar. Por un rato. Claro, una weá así. O agua con azúcar, no sé. Ah, no, el agua con azúcar es para las penas.
¿Pero por qué se vienen hacia mí? ¡Olis! Ya, mátalo, mátalo, mátalo. Mira, más peque, peque. Ni con eso se me pasa el hipo. ¿Qué? Ven, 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 y vamos a escuchar. Oh, mentira que no le he hecho un tola a la Q. ¡Me pega la torre! ¡Ah! Ya me largo porque si no puedo llegar al jungla en cualquier momento. A violarme. Peque no recalía. No, nunca más. Prometo hacerlo. No, nunca más. Pucha, me faltan 10 monedas para la Sidestone. Parezco un muñeco, weón. Cuando me da hipo. Voy a comprar un Attack Spring. Peque, métete al pasto. Ya. Uy. No es muy agresor, parece esta Vayne. Oh, me olvidé. Ahora. Uy, sí, súper derecho. Me faltan todos esos minions y subo a nivel 6. Oh no, no fueron suficientes. No, perfecto. Perdóname. Ya. Weón. Y el mío, weón. Ay, mira. Ah, no. What, ojalá que vuelva, weón. Porque si no, ahí sí que se me pasa el hipo en 3 tiempos.
Ahí volvió.